Nowenna przed uroczystością niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny, dzień pierwszy, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego Amen. O niepokalano, niewiasto obleczona w słońce, Ciebie Ojciec Niebieski uczynił znakiem wielkim na niebie, dla pielgrzymującej rodziny ludzkiej. Tak jak poprzedziłaś Kościół w wierze i miłości u zarania ery odkupienia, tak też poprzedzaj go dzisiaj, gdy wchodzi w nowe tysiąclecie wiary. Prosimy Cię, byś ukazała całemu Kościołowi, całej ludzkości Jezusa, błogosławiony owoc Twojego łona, odkupiciela człowieka, Odkupiciela nas wszystkich. Amen. Szczególnie módlmy się o potrzebne łaski dla Ojca Świętego, Kościoła i całego świata. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale na zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. O Maryjo bez grzechu poczęta, Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. Dziewico Niepokalana, Matko i Patronko Zakonu Serafickiego, wejrzyj łaskawie na nas, którzy całym sercem, Ponawiamy dziś wolę służenia Bogu i bliźnim w Chrystusowym Kościele. Przychodzimy do Ciebie, naszej najlepszej matki, i pokornie prosimy o wstawiennictwo, aby wszystkie nasze prace i modlitwy służyły jedynie do wzrostu królestwa Twojego syna Jezusa Chrystusa. Niech twój przykład rozpali nasze serca miłością ku bliźnim i pomnoży naszą wiarę i nadzieję. Matko niepokalana, całą ufnością pokładamy w potędze twego orędownictwa i w macierzyńskiej dobroci twego serca. Amen. Litania o niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi Panny. Kryje eleison, chryste eleison, kryje eleison. Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, Zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta, módl się za nami. Cała piękna i bez zmazy, módl się za nami. Wolna od porządliwości ciała, oczu i od wszelkiej pychy, módl się za nami. Umiłowana córko Ojca Przedwiecznego, módl się za nami. Wybrana na Matkę Syna Bożego, módl się za nami. Najukochańsza oblubienico Ducha Świętego, módl się za nami. Świątynio Trójcy Przenajświętszej, módl się za nami. Jaśniejąca juczenko słońca sprawiedliwości, módl się za nami. Nowa Ewo, przyobiecana w raju na starcie głowy węża piekielnego, módl się za nami. Pociecho radości i błogosławieństwo ludu wybranego, módl się za nami. Najdoskonalsza istota spośród wszystkich stworzeń, Módl się za nami. Lilijo wśród cierni czystością jaśniejąca, Módl się za nami. Dziewico od zarania Bogu poślubiona, Módl się za nami. Świeczników siedmiorakie dary Ducha Świętego ozdobiony, Módl się za nami, Całopalna ofiaro Bożej Miłości, Módl się za nami, Żywy przybytku Słowa Wcielonego, Módl się za nami, Dziewicza Matko Jezusa, Módl się za nami, Najwyższa Chlubo Świata Chrześcijańskiego, Módl się za nami. Godna dziedziczko sławnych niewiast starego zakonu, módl się za nami. Wierne wypełnienie zapowiedzi proroków, módl się za nami. Błogosławiona między niewiastami, módl się za nami. Królowo nieba i ziemi, módl się za nami. Pogromie duchów piekielnych, Módl się za nami, ucieczko grzeszników, módl się za nami. Silna podporo ludzi słabych, módl się za nami. Skarbnico łask dla dążących do świętości, módl się za nami. Najwierniejsze zwierciadło Serca Jezusowego, módl się za nami. Pośredniczko łask boskich, dla dusz sobie powierzonych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych i nadziejo umierających, módl się za nami. Szczególna opiekunko tych, którzy cię wzywają, módl się za nami. Najłaskawsza matko, dla wszystkich twych dzieci, Módl się za nami, współuczestniczko męki ukrzyżowanego Zbawiciela, módl się za nami, szeroka bramo niebios dla Twoich czcicieli, módl się za nami, obfita nagroda w niebie dla naśladowców Twych cnót, módl się za nami. Szczególna Patronko szerzących cześć Twojego niepokalanego poczęcia, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Zmiłuj się nad nami. W poczęciu Twoim, Panno, niepokalanaś była. Módl się za nami do ojca, któregoś syna porodziła. Módlmy się. Boże, ty przez niepokalane poczęcie najświętszej dziewicy, przygotowałeś swojemu synowi godne mieszkanie i na mocy zasług przewidzianej śmierci Chrystusa, Zachowałeś ją od wszelkiej zmazy, daj nam za jej przyczyną dojść do Ciebie bez grzechu, przez Chrystusa, Pana naszego, amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, amen.